tere, mina olen Rando ja siin on Tela. Tere, mina Minecraft, olen Remi Hunger ja Games. ma olen Pede. Oi, seleta ära nüüd, mis ark Siin on see Hunger Games, noh, kõik teavad, mis on Hunger Games. Jep, et me peame siis esimest kaks minutit on aega vist asju koguda, ressursse ja siis on action. Siis me peame ellu jääma, kõik tapad kõik ja peab ressursse koguma ja... Ja kõige noobimad teevad tiimi. Meie. Ja mäng hakkab siis kahe minuti pärast. Aga ikkagi kuidagi peaks seda saama... see, noh, seda... Mingit klass... Kui sa selle kits elektri kätte võtad, see sulg, seal peaks näitama, aga siin peab mingi shotbow XP-ga unlock. Ongi, XP. Me mängime siis shotbow. Vaata, üks mingi TNT mul unlocked näiteks. Mingi... Butcher... Boomtastic. Muud on mingi butcher endale. Now using kit butcher. Aja, see on see kit. Tere, ma pole päris kova ikka video tein. The person's best pain! Mul võib läägida veidi. Ja Remi, miks sa ei räägi? Ma loen neid asju, noh. Kas sul on selle peal või? See holdi peal või? Ah? Hotki peal või? Ei ole. Tegelikult siin saab elu palju asja, on unlocked ju. Mul vähemalt on. Mul oli ka, aga ma võtsin mingi lambi. Ei, mis ta teebki. Üks on hea, ma mäletan, et ta näitab mingi paarikümne bloki kaugusele, kui keegi enem ei lähe. Nägusid seksikust. User netherite start. Üks oli veel selline ka, et kui sa lööd enemit, siis temal viskavad need mõõgad ja värgid käest. Oh, hakkas! Mis me teeme? Oh, kuhu me lähme? Swamp. Tulen sa selle taga. Oh, tapa kombel lehmad. Leh. Tapa siis iga selle ära, see vasakule. Obo üks hit ja seale, või lehmale. See minu kana! No mäng tapas seda siga ja... Miks mul tegi üks hiti? Ma ei tea, sul on see patcher vast. Oba patcher, tuge vaidi. Sa tõmbad mooga kõiki hitid kahe laksuga tõmba maha. Ja ma tõmbasin ühe hitiga. Esimene on ühe laksuga. Teised... Korja seeni. Korja seeni, sa võtta puitu hästi pärja. Yes. Oota, ma teen nüüd kiiresti püübeldada. Ma teen kohe graphic table ära. Siin peab hästi kiire olema ja tark ja viisakas. Ära, siit ma võtan natuke kirjalt puitu. Või tähendab kivi. Iron! Oi, see on juurite. Ma ei tea, ma ei jõua vist seda ära võtta, ma arvan keegi. Kuule ta? Mul on mingi flagus. Okei. Oot, kus sa oled? Olen. Okei. Mingi passid on mu pea kohal lõu. Tule mu juurde. Ma ei tea, kus sa oled. Ma ei tea, kus ma olen. Ma sain haigert ironit praegu. Kogun ironit, mul neli ironit. Kui need tüübid mulle taha pane, siis ma putsin oma teda. Äkki ma saan kiiresti võtta puitu või kivi. Ma näen neid. Ei, te ei tule siia. Ei, mida seda? Ei, saan küll. Keegi peksab üksteist, ma kuulen. Täid saab võtsin, ma kardan mees. Ma kardan. Peksab nii. Ma ei tea, kardan. Oh, tapsin ära. Mis ma teen, Rando, mis sa teed?
Üritän vaan tapaa. Niin kore voitti. Tää mis mä teen. Me pean pärast kokku saama kiirelt. Oh, mingi vend litib mind. Ja ma sain surma. Mida vi? Tasa nüüd. Ära hinga. No jah, siis ma mängin üksin jälle. Ennen kui Remi suri enne vere. Remi on ikka loob. Jälle saa mingi esimese kõrdi minutiga surma. Tasa nüüd. Ma näen nüüd te päissi. Need, kui siin on üks vend on siis samas suures Stonesfordiga. Ta on mingi afk seis peal ka peal. Okei, väga hea. Pöörab ringi. Siin samas sinu zombis. Ma tean, jah. No, ta tuleb alla, tuleb alla. Ta nägi sind. Ta näeb sind. Ta hüppab kohe alla vist. Ja ta hakkab alla kaevama, ta kaevab alla kau. Ma tean, ma näen teda. Hakka litima. Kui ta alla... Hola, senorita! How you doing? You've been protected. Ma ei maailma seda. Kus ta läks? Tule siia. Dude. Ma olen suht low HP. Kus ta on? Oh, ta hüppas alla, teisel poole. Perlised! No nii, ja nii, ja nii. Võidu, võidu, võidu. No nii, no nii, no nii, talgulised. Talgulised supila. Kas me ei ole väga val... Oh, mida vittu, ma oleksin valeda koole. Mul on kõik mingi... Lähen läbi seinte. Häkker. Võtan sõene kiirelt. Compass pointing at Remi. Oh, mul näitab compass pointing at Remi. No, ta näitabki. Kes seal läheb? Jah. Kes seal läheb? Mul ei tee korralikult seda tööd praegu. Võtan siis kiirelt võitu. Oh, mul on kirves. Märgen. Sa vitsid seeni või? Jaa, võtan. Kirve, sul on nagu kohe algus peal kirves või? Jaa, mul on kirves, puidust kirves. Oba asja saad, jah, ma ei tea, puid võtta. Võtan nii praegu see. Mul kaob puit ära kõik. Lähega. Aa, ei ole! Ma võtan kaks puitu ja siis mul tuleb mingi 14 tükki kätte. 14? Jaa, nii. Ei, palju nüüd tuli. Mul ei just 14, nüüd mul on 18. Peame kaks puitu. Tule siin päris hea. Mingi topelt puit nagu. Kus sul, kus sa oled? Siin kuskil ma leidsin ironit. Kui? Jõpp. Ei tea, ma jooksen praegu lihtsalt. Eemal lihtsalt. I hope that it's a good Oh, keegi peksab mind! Mine, putsi, ma läägan! Ma läägan, ei, senorita, vaaay! Run! Mingi päissab mida. Mida mul läägab? Remi? Mul läägab ka, ma ei tea. Ma ei tea. See tüüp on taga. Ma ei tea, mis sa teen, ma ei tea, mis sa teen. Ma ka ei tea, mis ma teen. Ma ei siis isegi pikka X-i teha, siis pole lähega. Aga äkki ma triplaan kuidagi siit vahet ära, lähen minema. Ta on ikka mu selja, mine putsin, tira peana. Kus sa oled? Veri viis. Kus ma leian su üles? Kus ma tean, et ma leian? Selle kompassi võtta kätte, siis right clickid. Jaa, edas. Ja siis võtta mu nime sealt. The Old Faggots. Chubby Matt. Ja ma ei taha seda. Ma olengi, ma olengi selle Chubby Matti juures, mis mul läheb sinna? Mis sa teed seda? Kus sa oled? Fucking tappi. Aa, ma olengi suures. TAPPA! Okei. Üks elu ei teesti viitus. Tee seeni. Ma... Selle tagalt tuleb mingi päis... Aa, ta lendab. Chubby Matt lendab sinu kohal praegu. Kui mul läheb maa alla. Haigelt moobe. Ma olen sinna alla. Ma ei saa minna.
Aa, mingi päss tuleb, mingi päss tuleb, mingi päss tuleb veest. Ei ole, ta on maal vist, oota. Maal kaevand, maal siin. Swambis. Okei, ma olen tõmma nahku siit. Mul läheb, nii haiget, et mul leitab läbi seinte. Oota. Tüüb kaevand midagi, jah. Aa, ikka kaevand. Kus sa oled? Metsas. Kännu otsas. Ha! Okei. Okay. Vaatame, kas mingi pressi tuleb äkki suurte. Nei. I have to go! Kaevandus muidu. Natuke eemal kohe, see raviin. Kus kohas? Siin. Kus sa oled? Kus sa siin kaevandama hakkasid? Ma leidsin mingi koopa. Oh, fuck, kuule. Ma lõin see alla. Kompass, poidi kät. Fuck you, mul on kõrdi stone pick, mis selle osaga Oota, kus see pork tuleb siia? Kus see tüüp on? Ah, üks päis tuleb sinu juurde, üks päis tuleb sinu juurde, jookseb otse sinu juurde, mine alla, mine alla, mine alla, mine alla. Mine alla, ta on nüüd siin, kus sa kaevandasid. Nüüd ta tuleb, ta näitab, ta on kompass käes. Ja ta on siin kaevanduse juures. Ta on siin. Ta nüüd kükitab. Miks ma teda ei? Ta on nüüd siin, kus sina olid. Ta näeb sind! Ta näeb sind! Ta kaevandab! Ta kaevandab alla! Tal on stone asjad. Ta kukub! Ole valmis! Ole valmis! Ma ütlesin, no, joo, mis ta on. Ah, tüüp räägib ikka telefoniga. Ja ta kukub! Tõra! Nii siis enne selle video lõpetamist ma tahasin öelda, et täna vaatamast ja nüüd hakkab võibolla siis tuleb veel rohkem videosi. Et ma selle servu nimi on siis, kus ma mängisin, on EU, IP on siis eu.shotball.net. Ja siin on siis igasugused erinevad asjad, kus sa saad mängida. Eks mindset, ehk siis see nagu Daisy Minecraft versioonis. Neid ma pole proovinud. Täna ma siis mängisin seda. Ehk siis Hunger Games, Shotball Games ja arvatavasti ma proovin kõik läbi ja siis teen siin videosi nendest. Nii et hoidke kõva ja palju korralikult pihku. Tšau!